Rov qab tuaj tsob nyuj sib nraus ntawm no na. Tus nyuj no zoo nkauj kawg nkaus na. Tus nyuj no thov cab nroo ntws tuaj. Tab tom yuav tso rau nram lub tshav nej pom nram no ntag na yom. Npaj siab saib na. Tus ntawm no mas yog tso nrau mas haib heev li ntag na tus no na. Tus no yeej tsis xyeej tus loj tus me li ntag na. Nws yeej cug nkaus li na. Tus no nws yeej tsis xyeej tus nyuj loj nyuj me li ntag. Haib me li qhov nej pom ntawm no thiab lub siab tawv npaum nkaus li nws tus kheej ntag na. Tawv tau phim nws kawg nkaus li tus nyuj no na. Tus loj tus me nws rau kiag xwb ntag. Saib na. Npaj siab yuav tso saib ib pliag no na. Tsis pom lug li. Kuj yog ib tug nyuj loj kawg nkaus ne yom, kub zoo kawg nkaus li qhov nej pom ntawm no. Npaj siab saib nawb. Mus saib tus nram no na. Tus no nyob zos Kaus Hais na, tus no na. Hawm tas tas, zoo nkauj kawg nkaus, tus kub zoo kiag li nej pom ntawm no ntag. Loj kawg nkaus na tus nyuj no na. Npaj siab kuv yuav tso daim sib nraus kiag tom ntej no rau nej tau saib. Kuv kuj thaij kiag tau daim uas sib nraus tiam sis mas kuv muab tso rau tom ntej no yom, nej soj qab saib. Kuv cov video no es kuv yuav tso daim uas sib nraus rau nej saib na yom. Daim sib nraus nrau tau haib kawg nkaus tiam sis haib kawg nkaus kuv thiaj li muab tso rau zaj tom ntej ne yom, soj qab saib na yom. Lub no mas zoo tshaj mas ti nkaus pem no mus nrad. Tus nyob rau zos Nab Lam na yom, xeev Xais Xus Npus na yom. Loj kawg nkaus li, tus kub kuj zoo kiag li qhov nej pom ntawm no. Soj qab saib na, yuav pom daim sib nraus tom ntej no rau nej saib na. Kuv kuj thaij tau daim nrau thiab yom, tiam sis mas kuv muab tso rau tom ntej na yom. Npaj soj qab saib, kuv yuav tso rau ib ob hnub tom ntej no. Pem no na, tab tom yuav coj los mus nrau na. Yuav coj tus no los mus nrau ntag na. Npaj siab saib ne. Tab tom yuav coj tus no los mus nrau nrog tus nram no ntag. Tus nyob nram no ntag. Tau coj tus no mus nrau ntag na, npaj siab saib na. Nyuj no hawj kawg nkaus thiab tus nyuj no kuj nrov npe los lawm tus nyuj no na. Ib ob hnub tag los no lawv tseem coj pes nrau nram uas lub zos Xav Pus Xais na, los txog nag hmo na. Heev kawg nkaus li nej pom no, tus no na, tus no heev kawg nkaus na, tus no na. Tus nyuj no kuj haib kawg thiab na, npaj saib na. Sib nraus mas yuav zoo saib heev li ntag na. Tus nyuj no kuj haib kawg nkaus na. Soj qab saib, kuv yuav tso daim uas tus nyuj no nrau kiag seb yuav haib npaum li cas na. Tsis tau pom dua nrau na yom. Thawj zaug yog zaum no na. Saib seb yuav nrau haib npaum li cas. Tus nyuj no na, sab tom no, sab tom no, ntsia tom no mus los kuj zoo, ntsia sab tod tuaj los kuj zoo na. Lub caij no tsis muaj zaub pub lawm, ib nyuag yog zog na. Zoo nkauj kawg nkaus li kub na, kub zoo kiag li nej pom no ntag. Kuj yog ib tug nyuj haib kawg nkaus thiab, loj thiab kub zoo kawg nkaus li qhov nej pom ntawm no lauj. Tus no kub zoo kawg kiag li tus no na. Loj kawg nkaus li tus nyuj no na. Thaij mas tsis tshua loj na. Thaij tsis tshua loj lawm. Pom kiag loj kawg nkaus li tus no na. Tus no nrau haib heev li ntag.